Sen yanımda olduğun müddetçe yürüdüğüm yolda ölüm de beni korkutmaz. Alacağım. Sayende tüm yitirdiklerimize bir bir kavuşuruz Osman. Kızımıza da kavuşacağız. Başka çare yok. Bacımın izini bulmak için Akhisar'a gireceğiz. Halime büyüten rahibe asla konuşmayacak Hristo. Gelirim Halimem. Ben size savaşı değil, barışı getirdim. Benim yanımda mısınız? Sıra Batı'nın topraklarındadır. Saldırın! Adını, sizi, hiçbir şey hatırlamıyorum. Düş gördüm. Soyun sopu viran olacak. Çakal düş gördü de vurduğu soyu tükenmez. Adı Hoena. Ben bu dünyaya alnına hiçbir daim çıkmayacak o adalet mührünü çakmak için geldim.